Increíble lo que nos pasó el otro día en el taller. Era una clienta que se quejaba de que el portátil le hacía mucho ruido y se le calentaba mucho y además le bajaba mucho el rendimiento. Procedimos a desmontar el portátil en el taller y comprobamos que estaba toda la sección de refrigeración llena de pelos de animal. Y es muy común, el ordenador actúa como un imán, entonces si tú tienes algún animal en la zona de estudio, de trabajo, los pelos que están en el aire terminan viéndose arrastrados hacia el interior del portátil y ahí se quedan. Entonces se crea como una capa que no permite la refrigeración. Pasa más a menudo de lo que crees y por eso recomendamos hacer una limpieza del portátil, una limpieza interior cada año y medio, 2 años.